Ыран Шупашкарти Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут Чӑваш пики конкурс иртет. Унта хутшӑнакансем ҫак кунсенче пӗр-пӗринпе паллашрӗҫ. Пурте пӗрле музейра, Паха тӗрӗ фабрикӑн лавккинче пулса курчӗҫ, ача ҫуртӗнче пурӑнакансемпе курнӑҫрӗҫ. Вӗсене уяв каҫӗ парнелерӗҫ, парнесем парса савӑнтарчӗҫ. Чӑваш хӗрӗ мӗн авалтан сӑпайлӑ та ӗҫчен пулнӑ. Пикесем тӗрленӗ, ҫыхнӑ, апат-ҫимӗҫ пӗҫернӗ. Кирек ӑҫта кайсан та хӑйсене тытма пӗлнӗ. Хальхи ҫамрӑксем те асанне-кукамай йӑли-йӗркисене тытса пыраҫҫӗ. Чӑваш пики конкурса хутшӑнакансем шӑпах ҫапла хӗрсем. Вӗсем пур енӗпе те правур. Юрӑ-ташӑра та, вӗренӳре те, ӗҫре те. Чӑннипех те ҫаплине хӗрсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ача ҫуртӗнче ҫирӗплетсе пачӗҫ. Пикесем чи малтанах хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫуралнӑ тӑрӑха савнине, ашшӗ-амӑшне хисепленине, вӗренӳре ҫитӗнӳсем тунине пӗлтерчӗҫ. Ҫавӑн пекех сӑвӑ каларӗҫ, ачасене тӗрлӗ вӑййа хутшӑнтарчӗҫ, юрӑ шӑрантарчӗҫ. Алиса Чайникова Чӑваш пики конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнать. Чи малтанах вӑл Канаш ен пики ята тивӗҫнӗ. Республика шайӗнче иртекен конкурсра вӑл тӑван тӑрӑхне хӳтӗленӗ. Сӑнӗпе хӳхӗм, уҫӑ сасӑллӑ хӗр пур енӗпе те маттур. Республикӑра пурӑнакансем ӑна ытларах Алиса Ахахпи пек пӗлеҫҫӗ. Куракансене сцена ҫине тухса пӗрре мар савӑнтарнӑ вӑл. Пултаруллӑ хӗр вӗренӳре те ҫитӗнӳсем тӑвать. Чӑнах та чӑваш пикисем ҫав тери пултаруллӑ, маттур, ҫепӗҫ пикесем, вӑйлӑ пикесем тесе калас килет ӗнтӗ. Ҫак икӗ кун хушшинче эпир вӗсемпе лайӑх паллашса ҫитрӗмӗр, туслашса ҫитрӗмӗр, пӗр-пӗрне тӗрлӗ ӑмӑртусенче пулӑшса пыратпӑр. Аслӑ пӗлӳ паракан заведенире вӗренекен Анастасия Васильева вара Сӗнтӗрвӑрри районне хӳтӗлӗ. Хумханнине пытармасть вӑл. Апла пулин те ҫӗнтерессе шанать. Конкурсра пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Ку мана питӗ пӑлхантарать, ҫав вӑхӑтрах питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн ман ҫинче питӗ пысӑк шанӑҫ. Ку конкурсра хутшӑнни мана ҫӗн юлташсем тупма пулӑшрӗ ӗнтӗ. Хамӑн тавракурӑма аталантартӑм, пысӑклатрӑм. Чӑваш йӑли-йӗркисемпе нумайрах паллашрӑм. Ҫакӑ мана питӗ килӗшет. Шупашкарти ача ҫуртӗнче пурӑнакансем хӑйсем патне чӑваш пикисем килес пирки пӗлсен чунтан савӑннӑ. Хӑнасене хапӑл тусах йышӑнчӗҫ вӗсем. Ача ҫурчӗпе паллаштарчӗҫ, хӑшӗ-пӗри сӑвӑ каларӗ. Тӑван ҫӗршыв вӑл пирӗн, кил-ҫурт паран чунри хӗхлем. Тӑван ҫӗршыв вӑл пирӗн, ялан пирӗн умра. Шупашкарти ача ҫуртӗнче паян ҫичӗ ҫултан пуҫласа 18 ҫулчченхисем пурӗ 36 ача пурӑнать. Вӗсене кунта пур енлӗн аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасем юрлама та, ташлама та ӑста. Республика шайӗнче иртекен конкурссене те хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Такам та килет кунта пирӗн пата, анчах та Чӑваш Республикинчи илемлӗ, хитре пикесем пӗрремӗш хут. Эпир савӑнтӑмӑр. Эп шутлатӑп, ачасемшӗн те интереслӗ пулчӗ ку, кӑсӑклӑ пулчӗ курма, пӗлме. Тата эп шутлатӑп, пирӗн хӗрачасемшӗн вӑл уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн ача ҫуртӗнче пурӑннӑ май хӑйсем тӑлӑх пулнипе вӗсем хӑйсене тепӗр чухне хитре тесессӗн те мӗн тӑваҫҫӗ? Ну, вӑтанаҫ, ютшӑнаҫ. А кун пек вот кӑтартатпӑр вӗсене. Ҫыннӑн хитре анчах мар, ӑслӑ та, тӑнлӑ та. Тата пурнӑҫра хамра хамӑр ҫул уҫса пымалла. Чӑваш пикисем ачасемпе сыв пуллашнӑ май вӗсене ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу сунчӗҫ. Кун пек тӗлпулусене малашне те йӗркелеме шантарчӗҫ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.